Nan dam cio hna maw? 2026 Nohawng ni 17 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Tidim peng Zangzawl khua ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i khuami pahnih hliam an tuar. Chinram Tidim peng Zangzawl khua ah kaphnih kar kahdohnak um loin February ni 15 zan suimilam 8 le minute 6 hrawng ah khan SSPC ralkap nih jet fighter in bomb an thlak i tualchung mi pahnih nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Tidim peng tualchung mi pakhat nih cun Zangzawl khua ah hin kaphnih kar kahdohnak zong a um lo nain SSPC ralkap nih jet fighter in bomb voikhat an thlak ruangah tualchung mi nunnak liammi an um hraw lo nain umnak inn pakhat fak ngai in a rawk. Cun tualchung mi pahnih nih hliamhma fak ngai in an tuar tiin kan theih. Tidim peng chungah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain SSPC ralkap nih atu bantuk in bomb an thlak ruangah Zangzawl khuami le a pawngkam khuami hna cu thinphang in kan um hna tiah Lungmali Phuasa a chim. A liamcia 2025 kum August 25 zongah khan SSPC ralkap nih Zangzawl khua ah vanlawng in bomb an rak thlak i ngakchia pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih a si. Falam peng rallam sialmi SSPC ralkap paruk CNDF sin ah an i fonh. Chinram Falam khuapi lak ṭhan ding ah rallam a sial i Falam peng chungah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl chungin minung paruk cu Chin Brotherhood chungtel CNO CNDF sin ah hriamnam he an i fonh kong Falam peng ah hrambunhmi thawngzamhnak nih an langhter. February ni 14 ah khan Falam peng nichuahlei in SSPC ralkap pahnih le nitlaklei in minung pali tiin an dihlak fonh minung paruk cu kutcheh bawm pali he CNDF sin ah an i fonh. CNO CNDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun mizapi sin ah aa fonhmi SSPC ralkap paruk hi an lung a dongh tuk cang ruangah aa fonhmi an si tiin a chim tiah The Really Voice nih a langhter. CNDF tel in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih an rak lakmi Falam khuapi lak ṭhan ding ah SSPC ralkap nih hmunthum in rallam an sial i Chin National Army CNA tel in Chin hriamtlai phukomh nih pehzulh in an kah peng hna caah SSPC ralkap pawl cu Khuangli le Sumhrang khua pawng ah umhmun an khuar i hmai an fong kho lo. Cucaah SSPC ralkap nih drone vanlawng le hriamngan kahdohnak zong biatak tein an tuah chih tiah theih a si. Tidim peng ah khualtlawngmi hna phurtu mawṭaw pakhat a kaang. Chinram chaklei Tidim peng Tungzang hmunram Cituilui khuapawng ah khualtlawngmi hna a phurtu pumpak mawṭaw pakhat a kaang i mawṭaw aa citmi tualchungmi hna cu hliamhma an tuar hraw lo kong theih a si. February ni 15 zanlei suimilam 3 hrawng ah khan Tidim peng Lalta khua lei ah an tuahmi lungdonhnak ah a va kal i Tidim khuapi lei ah a kirmi khualtlawngmi hna a phurtu pumpak mawṭaw pakhat cu Cituilui pawng an phanh ah a kaang tiah theih a si. A kaangmi mawṭaw aa citmi hi minung pahra hrawng an si i hliamhma a tuarmi an um hraw lo. An dihlak in an luat kho. Mawṭaw a kanghnak a ruang tu cu an hngal kho rih lo. Thil a cannak hmun ah hin Tungzang khua mino pawl nih an zuanhnawh hna i khualtlawngmi hna cu Tidim khuapi ah an thlah hna tiah Tungzang khuami mino pakhat nih a chim. Timor ram nih SSPC ralkap tazacuai ding in a cohlan hnu ah Yangon khuapi um Timor Embassy cu SSPC ralkap nih an ṭhawldawi. Chin Human Rights Organization CHRO nih hramhram in nawlngeihnak a latu Min Aung Hlaing tel in SSPC ralkap hruaitu pawl i ralhrang bantuk in an cawlcanghmi ralkap phung an buarmi le nuhrin covo an buarmi pawl ruangah tazacuai ding in nawlnak an tuahmi cu. Timor-Leste ram i a ummi biaceihzung nawlngeitu hna nih an cohlan cang ruangah Myanmar ram Yangon khuapi i a ummi Timor-Leste embassy cu SSPC ralkap nih ni sarih chungah Myanmar ram in chuak ding in an ṭhawldawi kong SSPC ralkap lei i ramdang lei vunci zung nih February ni 15 ah an thanh. A luancia January ni 14 ah khan CHRO i Executive Director a simi Salai Za Uk hruaimi palai pawl nih Timor-Leste ram Dili khuapi i a ummi Christian Inn ah Timor-Leste President Jose Ramos Horta an va ton i suimilam pakhat chung biaruahnak an ngei kho hna. Cu ton biaruahnak ahcun Chinram tel in Myanmar ram hmunkip ah SSPC ralkap nih thahnawnnak an tuahmi pawl kong cu kau ngai in an chim i an fianh. Ralhrang bantuk in a cawlcangmi SSPC ralkap nih sizung, sianginn le biakinn pawl ah tuksapur in thahnawnnak an tuahmi pawl tal in tualchung mi hna cungah timhciammam tein kahdohnak an tuahmi pawl zong a tawifiannak in an hrilhfiah tiah theih a si. Cu pinah SSPC ralkap pawl nih Chinram ah journalist pakhat le kum 33 ngakchia tal in tualchungmi a bu in an thah hna i cu chungah minung pariat cu an hngawng ah in an thah hna kong, Tidim peng chungah naupawimi nu pakhat a bu in an tlaihhrem kong, biaknak lei hruaitu hna zong timhciammam tein an thah hna kong le Mindat peng Vamatu sizung ah timhciammam tein bomb an thlakmi kong tal in nuhrin covo le ralkap phung an buarmi pawl kong ah mi Aung Hlaing tal in SSPC ralkap chungtel pahra cu tazacuai an si khawh nakhnga zong CHRO nih Timor-Leste ram President Jose Ramos Horta cu an chim. Cucaah SSPC ralkap nih Yangon khuapi i a ummi Timor-Leste Embassy ṭuanvo ngeitu cu January ni 16 ah khan an auh i atu bantuk in an cohlanmi ruangah fakpi in an mawhchiat hna kong theihternak an tuah i Timor ram ah a dang ASEAN chungtel ram hna bantuk in phunglam an zulh ding le CHRO nawlnak tuahmi an rak cohlan sualmi kong ah hrilhfiahnak tuah ṭhan u law phungning tein thawngthanhnak tuah ṭhan u tiah SSPC ralkap nih cun an nawl hna tiah theih a si. Cu pinah Timor-Leste ram president cu ASEAN chungtel ram hna nih an ngeihmi phung an buar i phung an buarmi ruangah hin fakpi in an mawhchiat hna kong le Yangon khuapi i a ummi Timor-Leste embassy cu ni sarih chungah Myanmar ram in chuak ding in an ṭhawldawi kong SSPC ralkap nih an thanh hi a si. Atu bantuk in Timor ram nih SSPC ralkap tazacuai ding in a cohlanmi hi ASEAN chungtel ram pakhat nih ASEAN chungtel a si vemi a dang ram pakhat kong he pehtlai in tazacuai ding ah a voikhatnak a cohlan i case an on a si. Timor ram biaceihzung nawlngeitu hna nih hin SSPC ralkap hruaitu pawl case an siampiak khawh hna ding le an siampiak khawh hna lo ding kong cu anmah rammi cozah upadi thiamsang pakhat sin ah ṭha tein an hlathlai hmasa i cu hnu ah atu bantuk in case an siam hi a si. Hi kong he pehtlai in CHRO i Executive Director a simi Salai Za Uk nih cun atu bantuk in an kan cohlanmi hi lunglawm tein kan don. Chin miphun lawng si loin Myanmar ram dihlak nih a dikmi covo kan tinco khawhnak ding caah kan i tinhmi cu a si i Timor ram nawlngeitu hna le zatlang phu hna i bawm in an kan tawlrelpi ko lai ti hi kan i ruahchan ko. Timor ram tuanbia i luatnak an hmuhnak kongah hin harnak an temtuar bakmi an si ve caah Myanmar ram tualchungmi hna cungah SSPC ralkap nih nifatin thahnawnnak an tuah i ralhrang bantuk in an cawlcanghmi hi an i fiang tuk ko tiah a chim. Chin Human Rights Organization CHRO nih an langhter ning ahcun a liamcia 2022 kum July thla thawk in SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak voi 1000 hrawng an tuah i umnak inn 4600 leng zong timhciammam tein an khangh pinah nu 91 le ngakchia 74 tal in tualchung mi 478 an thah cang hna tiah theih a si. Chinram ah thilri a chiatu Mizoram mi pakhat cu nihnih hnu ah a ruak in an hmuh. India ram Mizoram ramkulh in Rakhine ralkap ULA AA nih an ukmi Chinram Palawa peng Shinlawa Salachoh khua ah thilri phur in a kalmi Mizoram tualchung mi pakhat cu a tlau i nihnih a rauh hnu February ni 15 zanlei sang ah khan Myanmar ram chungah a ruak in an hmuh kong theih a si. Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi AOC sang ah khuasami Lalramsanga kum 37 le a naupa Pu Lalthanmuana cu a luancia February ni 12 ah khan pickup motor in dawr thil chiah ding in Salachoh khua ah an kal i tluang tein khua an phanh hnu ah hotel pakhat ah an i din. Cu hnu ah Pu Lalramsanga cu hotel in a chuah hnu zan suimilam 9 hrawng ah khan a konglam hngalh khawh loin a tlau tiah Central Yonglai Association CYLA nih an langhter. February ni 33 zing ah khan Myanmar ram Salachoh khuami dawr ngeitu pakhat nih motor taw le driver license cu a tlaumi Lalramsanga i a naupa Lalthlanmuana sinah a va pek. Dawr ngeitu pa cu thil sining an hal i zeihmanh ka hngal lo. A motor chungah tawh le driving license ka hmuh ruangah ka lak i ka pek hi a si tiah a leh hna. February ni 15 zanlei suimilam 3 hrawng ah khan Myanmar ram Salachoh khua i a ummi Santipur tiva ah mithi ruak pakhat ti nih a fenh liomi an hmuh i ṭha tein chekhlatnak an tuah hnu ah a tlaumi Lalramsanga a si tiah fehternak an tuah khawh. A thimi Lalramsanga i a mawṭaw le Myanmar rammi pa pakhat nih a khalhmi mawṭaw an i pah tiin thawngpang theih a si nain a thihnak a ruang tu cu fiang tein hngalh khawh a si rih lo ruangah pehzulh in hlathlainak an tuah cuahmah. Lawngtlai ah hrambunhmi Central Yonglai Association CYLA le Saiha ah hrambunhmi mino phu MTP ṭuanvo ngeitu pawl cu nunnak liammi Lalramsanga ruak va lak ding in Salachoh khua an phan cang tiah theih si. Lalramsanga a thihnak kong he pehtlai in a dikmi thawngpang hngalh khawh a si hlan lo chung paoh cu February ni 16 ni thawk in Mizoram ramkulh Lawngtlai le Saiha pengkomh chung in Myanmar lei ah a lutchuakmi chawletnak lam paoh cu phihkham a si tiah CYLA le MTP nih an thanh. YDF jailer a that i a zaammi thongtla panga cu YDF nih an kawl cuahmah hna. Magway ramṭhen chungah hrambunhmi Yaw Defense Force YDF ah thonginn bawi jailer a ṭuan liomi pakhat aa hngilh lio ah tuksapur in a that i hriamnam pawl aa zaampitu thongtla panga hna cu a rannak in an tlaih khawh hna nakhnga an i zuam cuahmah lio kong YDF nih February ni 15 zan ah an thanh. A liamcia 2025 kum June nikhat ah khan misual Nai Min Su nih a hruaimi hna thongtla pali nih YDF ralkap i thonginn bawi Jailor Ye Le cu aa hngilh lio ah an thah i YDF ralkap meithal zun sarih song an lak pinah ralphaw ah mi an tlaih hna i thonginn in an zaam. Cuti i thilsual a tuahtu hna cu Nai Min Su, Kaung Kaung, Yaw Li, Wei Saw Ṭhaih le Painzin Caw at Me Maung tiin an dihlak fonh minung panga an si tiah YDF nih an langhter. Atu bantuk in thilsual a tuahtu panga hna hi lainawnnak, ralthawhnak le rithaisii cawkzuarhnak a tuahtu an si hna. Dohthlennak hriamtlai phu cheukhat venhimnak tangah an um i dohthlennak rian pawl zong an buaiter ngai hna tiin kan theih. Cucaah hi misual panga hi cohlan hna lo ding le bawmhchanh hna lo ding in kan in nawl hna i nan hmuh hna ahcun Email yawdefenseforce@gmail.com, Telegram @yawdefenseforce ah nan kan pehtlaihnak lai zong kan in nawl fawn hna. Anmah a cohlangmi nan um i kan in theih hna ahcun fakpi in dantatnak pek nan si lai tiah Yaw Defense Force YDF nih an thanhmi ah an langhter chih. Chinmi an tam ngainak New Delhi khuapi ah ngakchia fir hmangmi vaipa pakhat an tlaih. Chinmi zong nih i ralrin ngai a herh. Chin ralzaam an tam ngainak India ram khualipi New Delhi, Sitapuri sang ah February ni 16 zing ah khan ngakchia fir a hmangmi India rammi vaipa pakhat an tlaih kong New Delhi khuapi um Chin ralzaam hna sin in theih si. Chin ralzaam kan tam ngainak New Delhi khuapi Sitapuri sang i a ummi fimcawnnak sianginn pakhat ah vaipa pahnih nih kumli ngakchia pakhat an fir i a firtu pahnih lakah hin minung pakhat cu pawngkam mi nih an zuanhnawh hna caah an tlaih khawh nain a dang pakhat tu cu motorcycle in a zaam. Sitapuri le Janakpuri Siwan sang hi Chin ralzaam kan tam ngainak hmun a si i nulepa cheukhat nih hin hika hmun i a ummi vai sianginn pawl ah an fale fim an cawnter hna. Cucaah Chinmi zong nih kan i ralrin ngai ve a herh tiah New Delhi khuapi um Chin ralzaam cheukhat nih Lungmali Post ah an chim. New Delhi khuapi chungah atu bantuk in ngakchia fir tlau a um lengmang i kanmah Chinmi chung zong in nulepa hna nih kan fale sianginn an kai caan le an ṭin caan ah thlah khawh le don khawh i zuam cio hna usih. Cu pinah park kan kal tik zongah ralrin tein kan um peng a herh tiah New Delhi khuapi um Chin ralzaam ṭuanvo ngeitu nih ralrin peknak zong an tuah. Natalim peng nihnih chung kahdohnak ah SSPC ralkap pahra an thi. Bago ramṭhen Natalim peng ah nihnih chung pehzulh in kahdohnak a fak i SSPC ralkap pahra an thih kong tualchung kahdohnak thawnglaknak hrampi nih February ni 16 ah an chim. February ni 11 le 12 ah khan Natalim peng Tainyu khuapi pawng i a ummi Hmyotoyang, Yotaya khua le Kunsang khua ah SSPC ralkap le tualchung hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak a fak i SSPC ralkap pahra leng an thi tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah hin SSPC ralkap a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai ruangah SSPC ralkap nih Ṭangnyu khuathar tualchung mi umnak inn le chawdawr pawl an khanghpiak hna pinah Yotaya khua le Kunsang khua zongah tualchung mi umnak inn pawl an khangh i inn 30 leng a ciam tiah tualchung kahdohnak thawnglaknak hrampi nih cun Khatit Media ah an chim. Chauphlu peng khuate pahnih ah SSPC ralkap nih hriamngan an kah i tualchung mi pahnih an thi. Minung 15 nih hliam an tuar. Rakhine ramkulh Chauphlu peng Wamyang khua le Nga-oh khua ah SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah kum nga ngakchia tal in tualchung mi pahnih an nunnak a liam i minung 15 nih hliamhma an tuar kong Rakhine hmunram chung i ralhrialmi hna bawmchantu phu nih an chim. February ni 15 zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah khan Kyaukphyu peng Minpin khua lei i a ummi SSPC ralkap sakhan in SSPC ralkap pawl nih howitzer hriamngan duh paoh in an kah pinah Kyaukphyu peng rili cung i a ummi SSPC ralkap raltuknak tilawng cung zong in Wangwang khua ahcun duh paoh in hriamngan an kah ruangah Makhin Ṭhat Su kum nga le Dawkhin Sangwi kum 43 tiin sualnak ngei lo tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Cu pinah minung 11 nih hliam an tuar i umnak inn pathum a rawk tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in February ni 15 ah khan Kyaukphyu peng Nga-uh khua zongah SSPC ralkap nih raltuknak tilawng chungin hriamnam voi hra leng le drone in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi pali nih hliamhma an tuar i caw pakhat an khen pinah umnak inn pali a rawk tiah theih si. Hawle peng kahdohnak ah SSPC ralkap paruk an thi. SSPC ralkap nih umnak inn cheukhat an khangh. Sagaing ramṭhen Wala peng chungah SSPC ralkap le PDF ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak a fak i SSPC ralkap paruk an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai ruangah SSPC ralkap nih tualchung mi umnak inn cheukhat an khangh kong Walat peng PDF nih an chim. February ni 16 zinglei suimilam 6 hrawng ah khan Shwekwe khua in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap thazaang 200 leng le PDF ṭangṭi phu hna cu Yephu khua lamtonnak pawngah an i kap tiah theih si. Zing ah khan Yephu khua lamtonnak pawngah SSPC ralkap le PDF ṭangṭi phu hna caah kahdohnak a fak i kaphnih kar kahdohnak a fah ngai ruangah SSPC ralkap lei a thimi ruak pawl zong an la kho rih hna lo. SSPC ralkap a thimi zat hi dikthlir in chim awk a ṭha rih lo nain a thimi hi minung paruk an si cang. Cu pinah hliamhma tuarmi zong an tam ngai caah SSPC ralkap nih tualchung mi hna umnak inn cheukhat an khangh i duhpaoh in hriamngan an kah. Kaphnih kar kahdohnak hi Shwebo pengkomh battalion pakhat in PDF pakhat nih hliamhma fak tuk lo a tuar tiah Walat peng PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl hi a luancia February ni 12 ah khan Chauhmi khua ah hrambunhmi Khamaya 12 in an rak chuak i February ni 14 ah khan Shiakwe khua, Chaumeto khua le Yiphu khua ah hriamngan le drone in kahdohnak an tuah ruangah Chaumeto le Shwekua khuakar i a ummi chawdawr pakhat tal in tualchungmi umnak inn pathum a kaang. Cu pinah rallam sialmi SSPC ralkap ruangah khuahlei khat in tualchungmi a thong leng cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.